Club na Bébarí bunaíonn seo heb thar 50 bliain ó shin leis an ceoil traidisiúnta a arbeirt sa cheantar seo. Príomh-aim a bhí acu na an pebilin a chéomhnú agus a arbeirt agus sin bhí rang chuisiad rang an airsiúil fan na gléasaní ceoil a lig agus tá sin na gala ra ó shin ó raníocht agus ceoil uair leis. Bhín daithid rang nó thar daithid rang a hanile seachtain ag an Scoil Catríona. Bín siar de siúil fan an gléas ceoil agus óráníocht agus ar gath level ó fáistú beaga go daoine fásta. Stáir gur muidirne an chéad dram a chur leabhar ceoil ar fáil ag tús an club agus leabhar teagasc agus CDs agus mar sin de agus tá siad sin ar géal ar fud an dóin. Mhaile sin bhfuil go generalta tá daltaí ag an club a leatharna thuaire as beidir 6 condaí thar timpeall airne seo an féile péibereachta te daoine ó wathan. Ceann den dóin ag an féile péibereachta. Comóra é an féile péibereachta ar William Kennedy far dal a rinn forbairt mór ar an gléas ceoil héin, rinn sé gléasanna péibilin fada hin agus chuid an féile sin ar siúil 50 bliana hin agus tá sin na gala ra an mína saona. Tá go leor ceoltóirí atá ar an státe professiúnta Fringe an dóin a tháinig Fringe an club nuair a bhí sé dóg. Déanaí Castle Brown Finnegan agus Niall Cavan Killian ag an héin, Jared Henderson, Rihanna Connolly. Tá go tráid den na muinteoirí atá sa club, Déanaí Castle Tiernan ó Duncan agus Thomas Smith, Jerry Lappin. Chud is mód an na muinteoirí atá bhíon bhí siad sa club iad hen nuair bhí sé dóg. Tá muidínta brád ó lastú agus tá an sort of chorus arálas acu sin an dóid dólam siad hain agus tá acu go dé an sort of ethos atá sa club.